Sui luchin na kal ta, vawleicung mi vialte caah. Bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kal ta. Vawleicung mi vialte caah. Mi vialte caah. Fimnak caah kha. Fimnak caah kha. Bethlehem khua chungah hrinnak inn hmanh kha um lo. Sile a cang kan dok pah ko hna lo mu. Bawipa nih a kan zaangfah i a kan dawt i lam a kan hruai i tuzaan caan zong ah hiti bantuk te hin a fale hna amah thangṭhat kho ding in tikcu caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Thangṭhatnak raithawinak ah rak chuak mi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Amen. I Topa ka nan chim ta ka duhmi cu Khrihfabu tuzaan kan i pumhnak he pehtlai in hin tlawmpal te chungkhar lei zong nih khan nan theih ciami ka si ko na khan kan i Khrihfabu cu minung tlawmte kan si i biakinn lei ah khan chumhchuangtu ah khan van i ṭhen phawt a si. Cun kan member chungin Val Ceu Lian nih khan a pa hringtu pa nih khua lei ah kan liam tak tikah khan khaka lei khan zeimawzat an kal tikah hmun thum bak ah kan i ṭhen tikah hin a chungkhar lei zong nih a ruahzia nan kan kan thiamnak lai zong kha Bawipa min kan nawl hna zong ka duh. Cun tuzaan caan ah hiti bantuk tein a thar tein hika ah mami te chungkhar si hna seh, Ṭha Bawi te chungkhar si hna seh, ngakte te chungkhar zong si hna seh, Bawipa nih nan umnak si tein lam a kan hruai hna i hika hmun le hma te ah Bawipa thangṭhat kho dingin Bawipa nih tikcu caan ṭha a kan serpiak i nan lamthluan lam an hruai hna bantuk Bawipa nih nan kir lei zongah a thluachuah za he rinpi hna seh lam in hruai ko hna seh ti zong kha vun chim ka duhmi a si. I kan caan nunnak ko te kha kan tham lai i. Caantlaitu kha Upa Buan Peng keimah ka van si te lai. Cun hramthok thlacam kha Upa Tlang Zel si te lai. Cun Khrihfabu lei in thawngthanhnak, cun chungkhar lei in lawmhnak ka chimnak le thlacam caanak kha van si te lai. Cun thawngṭha chimtu kha Pastor Secondary Ngun Su si te lai i donghnak thlacam kha Pi Ṭial Hnem a si te lai. Pathian bia kan vun rel lai. Matthai dal khat cang 20 cang khatnak te ka van rel ta lai. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a min kha a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte hna an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. A bia a chuahpi cu Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Lai. Hallelujah dawtnak na khatmi Bawipa kan Pathian nangmah nih na fale na kan dawt i taksa in damnak na kan pek i tuzan zongah a sunglawi tukmi thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan serpiak ṭhantu Bawipa nangmah na si caah na min thangṭhat. Nangmah nih Thiang Thlarau in lam na kan hruai ṭhan i lunglawm te le thanngam tein caan kan hman i kan dongh tiang kan lam hruaitu nangmah na si ṭhan lai caah lunglawm tein kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan rak piaktu kan upa tang te cu kan i lawm. Si ahcun Khrihfabu lei in thawngthanhnak van si lai i cu cun chungkhar nih kan nan ṭhan te lai. Seh. Tuzan lei caan ah a rak chuakmi nan dihlak Christmas Jesuh Khrih nih a rak timi lawmhnak, daihnak, hnangamnak nan dihlak cung um ko seh. Amen. Seh, hoki lakah tuzan caan ah a rak chuakmi nan dihlak cungah Khrihfabu kan i lawm ti kha kan chim kan duh. I thawngthanh ding tampi um lem lo, lunglawmhnak tu kha ka khat te van chim kha kan van duh i Seh kan chairperson a tlai timi caan tlai kan chim cang bantukin tuzan le caan ah mithmai thar kan mithmai lamhla pi nazi pasarih pariat mawknak in kan set lei zong chungkhar pahnih khawh hna cun Tennessee lei zong in kan van in hmuh khawh hna tikah kan lawm tuk. Kum ah kan Christmas Khrihfabu nih kan hmannak ah nan kan tenter ti cungah hin kan i lawm i kan kan tha lawng thawng ngai ti kha kan chim kan duh i nan khual lam ah Pathian in lam in hruai hna seh law nan kir lei tluang tein nan umnak hmun kha nan hmuh khawh nakhnga caan kan in bawmh ve hna ti kha kan chim kan duh. Le kan chim bantuk khan ruh lo pin tu hi kan van minung kan van tlawm ngai. E a ruang cu kan van chim bantuk khan biakinn lei ah minung zeimawzat tu hi chumhchuannak lei an um. Le chumhchuan lei kha an i laklawh deuh caah khan tu kha an van tang hna i zeimawzat kha chumhchuannak lei biakinn ah an um. Cun ka hin kan member chungin khua lei ah Ceupi a pa nih a kan liam tak i zan zan ah i khakha kan mino cheukhat le upa cheukhat zeimawzat kha ka le khin an um ve ṭhan tikah hmun thum bak te ah khan kan van i ṭhen tikah khan kan van kan van rau ngaingai le sihmanhsehlaw a ruahpiak ce tu kha i thiam cio ko hna usih. I Pathian lam kan hruai lai thaizan lei thaizing chun lei hna cun tling tein kan chuak kho ko lai ti zong kha zumhnak kan nei. Cun thaizing zong ah khan tam deuh in kan chim te ko lai nain tu kum 2025 CMC Khrihfabu nih Jesuh Khrih chuah camtuak Christmas kan tuah lai. Christmas kan tuah lai kan van ti tikah mipi sinah thawng kan van thanh i khah a thinlung a ummi kan um si ahcun tiah thawng kan van thanh le sau hmanh rau hlan ah ka hin Benben te chung nih tukum cu 2025 cu Pathian salomnak bia chim kan duh ko. Christmas kan chung nih kan don lai tiah thawng kan thanh tikah khan an cungah tampi kan ti kha kan chim ka duh i an tuahsernak an di an hiaumi vialte he Pathian nih theihpiak hna seh law hmailei an tuah kawlnak ah thluachuah na sawm caan peknak hna Pathian nih thluachuah ko hna seh ti kha kan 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 chim duh i an cungah tampi kan i lawm. Kannih Khrihfabu he Pathian ṭha minung cu kan tlawm ve ko nain Pathian ṭha tuk le Khrihfabu an dirnak an tu kum tiang he tuah Christmas tuah piak tu kan nei peng. Pathian ṭha tuk. Kum khat hnu kum khat in Pathian nih thlaw an chuah le tete hin Khrihfabu chung in thluachuah a kan pekmi kha Khrihfabu a hrawmnak thinlung zong kha Pathian a kan pek caah kan van ṭha tuk. Pathian cung zong kan i lawm ti kha kan chim kan duh. Le Tuzaan kan program tu kha atu hi fast program si lai i pumhnak thawngṭha ka tawi zong nan hrawm te hna lai i mah fast program a dih tikah khan second program lengkhawmhnak kha kan van nei ṭhan lai i lengkhawmhnak kha pum chung tiang ka kan ṭhu lai kan lengkhawm hna lai i cun tuzaan kan program kha si te lai. Cun thaizing zong kha pumhkhawmh caan kha mah ding te si ko. Suimilam pakhat zanlei suimilam pakhat khan pumh kha kan thawk te ko lai. I pumh dih tu khan khan rawl dinnak kha van i peh te lai i zanlei tu kha thawng kan van thanh kho rih lo i thaizing lei hna thawng thanh kho kan van zuam te lai i a caan te kha paruk hrawng ahcun a si kho ti lai cu ka zumh tam deuh cu. Hi ka hin lengkhawmhnak kha nan nei ṭhan te lai. Hi thawng zong kha fiang deuh te khan thanh khawh um nan zuam ṭhan te lai ti kha thaizing kan program kong he khan van thanh ta ka van duhmi si. Hi kan cawlcanghnak ah Pathian lam a kan hruai. Hi ka lei ah rawl chumchuannak lei ah siseh, bazar kainak, sathahnak lei ah siseh, kan cawlcanghnak Pathian lam kan hruai zong ka van chim kan duh. Cun a donghnak te ah tutan ah ngaihchiatnak kan van tonmi he pehtlai in tutiang thawng kan van thanh kho rih lo. Topinak kong program zong kan van thanh kho rih lo le he khatlei ah chumhchuannak lei le sathah lei ah khatakhan thil kha van i vei tikah pulpit lei zong kan van i tong manh deuh lo i a si khawh ahcun tuzaan hrawng maw a tlai bik thaizing tel ahcun tuzaan kan van thanh khawh lo hmanh ah thaizing tel ahcun thanh khawh kan van zuam te lai i program topinak kong kha i a caan tu a ni tu kha cu ka ruahnak ah tu kha ningani hrawnghrang si dawh seh i ningani hrawnghrang kha kan lung ahcun a um i kan van khumfang lai i mah khan a ni te zong kan van thanh chih lai i caan ngeimi vialte zong kha kan van thanh chih te lai. Tuzaan kan thanh khawh lo sual thanh khawh kan van i zuam ko lai. Kan thanh khawh manh lo si le thaizing ah cun tlai bik thanh khawh ko ti lai he ti tlai khan thanh khawh kan van zuam te lai ti kha kan chim ṭhan ka van duhmi si. Tuzaan caan nan dihlak Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Amen. Siseh, caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Amen. Le atu ah kan hmai ah an van chim cang bantukin ruah lo piin khua lei ah ngaihchiatnak Khrihfabu chung kan ton tikah thinlung zong kha kan i timhlamh ning le kan kan i ruah ning khan zei kan ti la hma kha a kal kho ti lo. Le a ruah zia kan thiam tuk ko chungkhar lei ti kha van chim ka duh. Cu chungah hika ah tuzan lei caan ah hi vialte minung hika ah Pathian thangṭhat ṭi ding le thlacam ṭi ding in nan van chuah khawhmi hmanh hi kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh. Le kan nih chungkhar he Khrihfabu sin le khua chungah khuami hna sinah caan sau nawn rian ruangah hmunkhat ah ṭhuto kho lo le um kho lo khan kum a kum kum khan kum li kum nga kha kan va um. Kha kan va um chung vialte zong Khrihfabu nih nan kan philh lo, nan kan dawt thinlung tak tein nan kan dawtnak nan langhter le hmunkhat ah ṭhuto hmanh hlah sih law nan kan philh lo. A lam kip in thlacamnak in nan kan bawm, thlacamnak in zeizong te ah na kan kalpi, na kan dirkamh zungzal. Le kan i lawm tuk. Thla na kan campiaknak le na kan dirkamhnak Pathian nih a kan leh le atu zongah hiti te in khua chungah kan hung luh khawh kan hung luh ṭhan khawhnak le Khrihfabu mi sinah kan hung ṭhut to khawh ṭhannak cu thla nan kan campiaknak thawng le Pathian ṭhatnak thawng te khan a si ti kha Khrihfabu nan sin zongah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi si. Tikah cucu Khrihfabu lei pehtlai in lawmhnak bia ka van chim khawhmi cu si ko selaw riin kan thanau le hmundang ka dang state dang in a rami Kansas City lei in siseh Tennessee lei in kan fale si hna seh hika Christmas kanmah chungkhar nih kan don la kan ti tikah Khrihfabu CEMC Khrihfabu zong hmunkha te ah hmangṭi kho dingin caan nan van kan pekmi chung le nan honmi cungah kan i lawm tuk timi kha kan fanau le nan sin zongah tuzaan ah kan chim si. Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh. Lawmhnak bia cu cu vial cun si ko rih seh-law caan hna um si si le voi dang zongah ka chim ṭhan te lai le herh ning in thlacam cahnak le khan ka van kal colh ko la le kannih chungkhar hi kan tlin kan tlak lo bu tiin tuchun ni tiang Pathian kan cungah a ṭha. Bawipa ṭhatnak hi kan cungah a hmun ko. Lawmhnak bia kan chimpi u law a ra laimi caan zongah Pathian ṭhatnak relzia thiammi le cohlanzia thiammi chungkhar kan si zungzal khawh nakhnga ding caah khan thlacamnak in kan bawm ko rih u ti kha ka van cah duhmi si. Cucun kan zapi ca in van cah ka duh ṭhanmi thaizing a chuah cam Christmas ni zong dam tein tuzan khuamuihnak chung kan phak cio i sunglawi tein Pathian kan thangṭhat khawh ṭi cio nakhnga ding caah khan thlacam hna sih law ti kha ka van chim duh ṭhan. Cucun atu ah kan van theihmi khua lei ah ngaihchiatnak thawng kan theihmi Ceuku Lian a pa nih a kan rian taknak kong he pehtlai khan thlacamnak in bawm hna sih ti kha a donghnak ah ka van chim duhmi si. Cu vial cu hika hin ka van chim khawh tawk cu si ko hna le hika hin rian hna nih thinlung ah ummi zeimaw chim ding hna um si le van chim ve seh law midang tete kan tufa le tete hna zong kha nan thinlung ah ummi tete le chim nan duhmi um si ahcun thlacam cahnak a si ah maw zeidang zeidang zong ah khan van chim cio ko ti kha cu vial cun ka biak donghter ko lai. Ka van dir. Hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Atu ka hmai ah nan van chim lengmang bantuk khan kan i ruah lo ning pin khua lei ah atu ceu pa cu ka ṭang bak si cu mu. Anu cu ka ni ka pa far bak kha si tikah khan amah lei ah tuzing khua ka ruatmi cu tlawmpal te chim ka van duhmi cu khua ka ruahmi cu amah lei i caan van pek zong khi ka lung nih hin a van duh ngai. Tuzan kha leng khawmh ti bantuk program kha van suai cangmi van si te khan khatlei le ceu kha ka si har khatlei le ka lei tin um ka thinlung kha hi te bak a um cang a zei si hmanh ah ka ti le ceu kha bia ka tuk ta mi cu kha nangmah lawng nangmah na li zong a leng la cucaah na ṭha lo. Ti le rawl zong kha inn ah ei loin na kawi he kan inn te ah nan hong la le ti le rawl na hong dum ta la. Siherh lo tein kha na thinlung kha ṭha tein na ruat na kilven a hau aw Pathian kut ah ti zongah ka ti a si ko. Nazi pakhat hrawnghrang ah ka van chawnh hna le amah zong hmai panh tein khan a van ra le ti le rawl zong te khan kan kan unau rual tein kan van dum ṭi hna. Ka tha kha van nuam ngai. Pakhat pakhat zong nih kan thazaang kha kan van pek le ka tha cu hong nuam ngai. Le hi vialte chungin Pathian nih lam a van in hruai hna le hi kan boruak a van si a rih lio pi pin lei ah tuzan leng khawmh zong hi vial minung nih thazaang nan van kan pek nan van rat mi ka van hmuh tikah hin kai lawm tuk nan cungah kai lawm tuk hringhran. Cucun atu art in kan rak um lio te khan Christmas hi kan lung in cun kan rak duh tuk. Le ram tang kan mah kha cu ummi kan si te khan i ham si te kan mah van i tel lo ding kha vezami pa zong nih khan a ruat kho lo mah zong keimah zong nih ka ruat kho lo. Ni ni khat cu kan chuak caan a um te la le a mun kan phak bak kan timi sadu a rak ka thahpi mi a rak si tawn. Le khate kha khuami zong nih Khrihfabu zong nih thlacamnak nih nan van kan bawmh. Mitphung tong bak in kan pastor pa hi ka le a van hran bang khan van ta ko si law kan hmai ah a kal thluahmah. Mitphung tong bang hi ti bak na ai thleng thluahmah ko cu. Khatete khan a rauh. Crossing zong kan van tuah. Kan van tuah bak in hi ka lei ah khatete kan kan hong kir kho le kan lungduh saduhthah zong kha Pathian nih tlam a tlinter le tuchun ni ah cun a tak in Pathian nih kan nupa te zong a kan tehter timi kha ka van hmuh tikah khan kai lawm tuk kai lawm tuk hringhran. Le Benjamin pa nih khan a dang za chim cang ko ka ka kai lawmnak ka si ko seh law. thlacam ca a van timi te ah khan a bik in ka ni kha ceuk nu cu ka ni bak a si tikah khan mu ka ni nih a tuar tuk la ka thinlung hi rumro hi ka ruat. Cucun amah ceuk zong hi nu le pa thi timi hi a fak tuk. Keimah zong nih ka tuarmi rak si tikah khan Pathian dawtnak a tak i kan i tlaih lo a si ahhin cun khua i ruah sual hi a fawite. Mezami pa nih a rak ka theih. Asinain keimah zong ka thazaang ka rak lakmi cu Jesuh sinah Jesuh sinah na thil ratpi timi hla mah khate bak in khan thazaang ka rak la ve. Ka rak molh dengmang chikkhat te cu ka lung a rak fah tuk ah khin khi sile amah ceuk ca si zong ah cun ka ni hrimhrim ca zong khan atu caan chung te zong ah hin van telh hna si le ka ni ca hrimhrim zong ah a bik in van cam ko sih timi kha ka duh. Cucun ka fale zong kan tu le kan fale vialte Kansas City bak nazi pasarih reng lo ngakchia he vei he bak an si. Kei le bang ning cun nikhua kha ti ti van um khan an van i let pah ve khan cun an hong kho ti la lo. Atu lio cu tlangrai si hi aho paoh nih kan theih ko. A van si tikah anmah nih khan eh voikhat te kha ca van i lenpi zong can um asinain ṭha bawi te chung hna le bang ca hong kho ding zong ka ruat lo. Nain Pathian nih a dawt hna le a pa nih a rianṭuannak hmun in a van ka chawnh le kha thil rak ti mu a kan ti le a zeizong zong ka tim man lo tin kan van pok top ko hi a mak ngai hi a ti ve le mah an nu te ka van hmuh hna ka te an hong phak tikah keimah zong kai lawm tuk. A zeidang nakin a pu peng le keimah hrimhrim an kan dawt. An kan dawtnak muihmai Linda pa zong siseh, Besibai pa zong siseh, ngakte zong siseh, a pa an dawtnak mithmai ka van hmuh tikah hin keimah zong kai lawm tuk. Anmah hmang in keimah zong thazaang tam tuk ka ngah timi te kha chim ka van duh. Le an rat lei ah Pathian nih tluang tein lam a van hruai hna bantuk an kir lei zongah khika te zongah tluang te zong in thaizing in zam ban kan hmanpi la lei kip kap lei khi cu tlaih zongah tlaih khawh dawh dang zong si ti lo khi lei cun an vei cang la le zong hi Pathian nih tluang tein an umnak an i tinhnak cun hika an um chung zongah an inn le an lo Pathian nih a pilven i thawngpang ṭha te zong kan i theih khawhnak hnga kha lawmhnak bia kan chimpi u timi te kha kan chim tampi kai lawm. Khrihfabu in thawng kan thanhpiakmi cungah siseh, chungkhar lei lawmhnak ka chimnak kan thlacam kan cahmi cungah kan i lawm i keimah nih tlawmpal te van cah chih ka duhmi cu atu ah ngaihchiatnak kan tonnak he pehtlai tein khan kan ram sining cu nan theih dihmi a si. Atu lio cun ralkap cozah nih khan mibu umnak paoh kha i sel i khati cawlcang a si tikah khan atu hi a luak an i humh cuahmah lio an si i ruak zong an i vui rih lo tikah tluang tein himbawm tein ruak ai vui khomi an si khawh nakhnga ding caah khan thla kan cam chih hna lai timi te zong kha cah ka van duh. Cun thaizing Bawipa chuahcam ni sunglawi zongah Khrihfabu dihlak member dihlak hawi le kom dawtmi dihlak hmunkhat te ah sunglawi taktak i a hmangpi kho kan si khawh ṭhannak ah kan thla kan cam lai i a donghnak tu han hin upa ṭha tling nih a donghnak kha a kan tuahpiak na kan dihlak thlacam bunak kan a donghnak amah na caan na himnak kan si te kanmah kan saram nu tiang tu dawtnak le vel Nang cu misual Dawtu kan Pathian Bawipa kan minung nih hin thannak he kan hngal kho lo. Piak hrimhrim lai thluachuahnak na kan pek piak lai ti kan zumh ca zongah kan i lawm tuk ti chim in a kan khamhtu Khrih Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Cang cu a salpa Pathian thawngṭha thlarau ti rawl chim dingin lunglawmhnak tei bang mu he sawn hna usih. Tuzan caan zong hika hmun te ah Pathian thangṭhat kho dingin minung hi vialte lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. Zan caan Pathian sin raithawi ding rak chuakmi vialte hna nan dihlak in Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Tuzan ah hin thaizing kha Christmas cu si cang lai e. Bible nih hin Christmas ni hi ni 25 December ti hi a chim lo nain Khrihfa zumtu tampi nih hi ni hi i hrawm ko usih law tiah fehtermi kha si. Tuzan caan ah hin thaizing ah Christmas kan timi kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan caah a chuak. Daihnak a kan phurh, lawmhnak a kan phurh, khamnak a kan pek. Ni sunglawi a si tiah kan lawmh tukmi ni le caan a si bantukin tuzan hi a biapi tuk ko rua tiah ka ruahmi cu cu lunglawmhnak a tingco dihmi kan si khawhnak hnga dingah atu zan te hin zei timhlamhnak dah a hau timi kha ka van ruah ngaingai mi cu si. Le cucaah cun tuzan caan ah hin thaizing ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian nih na thinlung na nunnak ah hin hmunhma a neih khawhnak hnga dingah tuzan kan timlam lai ti kha van in sawm hna ka duhmi si. Cathiang kan rel lai. Luka a ngan pahnihnak relnak pakhatnak in pasarihnak tiang kha ka van rel lai. Khi caan ah siangpahrang Augustus nih nawlbia a chuah i ram chung i a ummi vialte nih milu relnak caah nan min nan i thla dih lai tiah a ti. Hi milu relnak hmasa bik a hung um ah hin Quirinus cu Syria ram uktu a rak si. Cucaah min i thlak awkah a mi paohpaoh in anmah le an khua cio ah khan an kal. Josef cu Galilee ram in Nazareth khua in Judea ram i Bethlehem khua an timi Siangpahrang David chuahnak khua ah khan a kal. Josef kha khika i a kalnak cu amah kha David hrinsor a si caah a si. Cun minthlak awk i a kal ah khan a hammi Mary kha a sinah aa kalpi. A ni thla kha a tling dengmang i khika ah khika i an um lio ah khan a hrin caan kha a phan. Fapate kha a hrin i cucu a fatir a si. Puan in an zual i cawlrawl einak kuang chungah khan an thim. Riahnak khualbuk ah khan an ca hmun a um lo. Ka duh tukmi cu tuzan ah chim ka duhmi cu Bethlehem khua dirhmun le Bethlehem khua i inn ngeitu pa dirhmun kha chim ka duhmi cu si. Zeicahtiah an ca hmun a um lo ti kha si ko. An ca hmun a um lo. Cucaah cun thaizing ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih he kan Pathian a kan dawtu he kan nunnak cio hmunhma ṭha bik a ngeih khawhnak hnga dingah khan zei ruang ah dah hmunhma hi a um hnga lo timi kha zoh dingah sawm kan duh ko hna. Thlacam bu tein thinlung tak tein ngai dingah van in sawm ka duh ko hna. Ah, tuzan ah hin lawmhnak tlawmte van chim ta ning law ti ka duhmi cu dawtnak in pekchanhnak a duh taktakmi raithawinak a si. Tuzan zongah Khrihfabu in a theimi paoh nih kan i lawmh tukmi cu Benjamin te chungkhar nih dawtnak in pekchanhnak nan tuahmi hi kan i lawmh taktakmi si. Kanmah nakin ai lawm deuh tu cu kan Pathian ti dawh si cu. Oh, a kan hmu deuh tu le a kan thei deuh tu khi kan Pathian si zungzal cu mu. Zeitluk in hme kan Pathian ai lawm hnga. Zei dang dang ah program dang dang ah thil dang dang ah si loin Bawipa thluachuah na kan pekmi sunglawi tuk ee. Bawipa kan caah nun na rak i hrawmnak kha kan hmuh ṭhan tikah lawmhnak in kan khat ko ee. Hite hi kan tuah khawhmi si ko hi. Kan tuah tikah hi Khrihfabu kan i lawm kan ti, pumpak in kan i lawm kan ti. A te nau tuk rih. Kan mit in kan hmuh khawh lomi Pathian nih thil ṭha kan tuah tikah hin dawh vancung ah hin lawmhnak ngan tuk rak in cawm. Bawipa nih hngalhfiannak kan pek ko seh. A sunglawi taktakmi a si. Christmas don kan timi hi phaisa dihnak lawng in ruah ahcun i harh ngai si cu. Mo phaisa dih ding lawng ruah ah harh ngai ko. Asinain kha lengah kha phen ai thupmi lunglawmhnak khi zeihmanh a cawk khawh lomi si cang. Di hi a riam tuk, di hi a riam tuk. Nunnak in lawmhnak in a khat. Zeicahtiah kan hnung kum te kan ton ve caah khan. Ah, ziah hme nanmah chung ko nih cun ngamtlak deuh nih cun nanmah chung te hna i don ca ti tiang khin capo nih kan ti cu mu. Nizan TV te phanmi hna nih Christmas don cu a si lo ee. Lio heunak le phaisa khin a si lo dawkaw. Pekchanhnak kan timi hi Pathian nih a kan khirh ṭhanmi khi pei a ngan tuk cang cu. A kan khirh ṭhanmi cu um rih sih. Kan pek tikah khin pei lunglawmhnak hi a san tuk cang cu ti ka dawh. Chim awk ṭha lo in lawmhnak hi a um cu. Sunglawi tuk chungkhar nan cungah kan i lawm ti kha van bawmh ta ka duh ve ko. Bethlehem khua in zei hi a chuak? Bethlehem khua fate Prophet Micah nih Maw Ephraim Bethlehem nangmah cu Judea ram peng vialte khuamete lakah nai tel ve nain na khuami nai sai lai lo kho. Nangmah chungin dawh Israel mi vialte khamhtu Messiah chuah lai cu cu khua te cu khuahme te a si. A khuahme te si pinah hin zei ngaingai chuak lo Bethlehem ah hin. Maw Bethlehem na chuakmi cu tuu a chuak, meheh a chuak, eidin caah favui a chuak. Hi pathum te bak hi chuakmi si. Bethlehem khuan maw? Zeidah a langhter pakhat in Pathian nih hin a sang tukmi le a ngei tukmi le a thiam tukmi si a hnai phuang duh lo cu khua in sa duh lo cu keimah kan ti tuk ahcun Pathian thlarau he kan sinah um kho lo cu hmunhma dawh kan pek khawh lo cu keimah a timi paoh sinah cun thlarau cu um kho lo zeicahtiah thlarau pei hmunhma pek duh lo cu amah cu pei hmai fuang peng cu si lo maw zeihmanh a chuak lomi khuate in dawh Jesuh nih cu ai thim ko cu cucu Bethlehem khua he pehtlai nunnak ah pakhat a kan cawnpiak tu si ti ka duh ngaingai. Pahnihnak ah cu Bethlehem khuate lakah inn ngeitu pate dirhmun kha chim ka duhmi cu kuat bik cu sau ka chim lai lo tawi tein kan chim lai. Kha Bible nih hin ahodah a si, a min hodah a si a ṭial lo, mi zei innchungkhar dah a si a ṭial lo, mi zei bantuk dah a si a ṭial lo. A ṭialmi tu cu an ca hmun a um lo ti khi si. Joseph mi zeidah a si? David hrinsor bak si cu mu. David hrinsor a si caah dawkaw min cazin thlak caan a phak caah a kal cu. Joseph hi upatmi pa si cu. Miding mifel biatak a ṭanhmi si cu, phun a ṭanhmi si cu. Khuaruahhar ngai simi cu a ziah hme a chuahkehnak a miphun hawi sin hmun a neih hnga lo ti khi si. Mak tuk cu te hmun a nei lo. Hmun an nei lo. Cucaah cun The Innkeeper Theology tiah ca an ṭial. Hi inn ngeitu pa he pehtlai in tuanbia pakhat theologian pawl nih an ṭuan i tihin a si ko rua tiah an ṭialmi ca tampi a um. Le mah cu lakah cun pei an chim. A tampi nih an chimmi cu hi a si. Amah kong an fianter kho lo nain kan Bawipa Jesuh Khrih a tlolhnak kong te kha a ruang te kan ṭial. An i lo dih mah cu ka zawn te ahcun. Kha mah cu zawn bak ahcun dawh minung tampi kan tan ve tawn so zoh hmanh u. A nunnak ah zeitik hmanh ah a philh ti lo dingmi chirnak ni a phan. Kha mah cu te cu biatak deuh ngai u law. Hi pa nih hin a nunnak ah zeitik hmanh ah a philh ti lo dingmi ni le caan a si. Zei ruang dah tlai ti si ahcun pakhatnak ah Jesuh a nu le pa thlakua hong tlin caan te hi min thlak caan a si tikah khan Bethlehem cu inn 200 cu thum hrawng te lawng an si le kha i David hrinsor vialte kha khua dangdang an rat cang tikah cun i manh lo taktak in khua an sa ti ka dawh langhter cu kha fianternak ka tuah lai. Kan Pathian nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin na nunnak ah nun a duh caan ah innka a kingh caan te khi kan i manh lo caan bik te khi si. Cucu biatak deuh ruah ding ah ka duh. Kan i manh lo caan taktak lio te khan dawkaw innka rak kingh tawn cu Pathian nih. Pahnihnak ah Bethlehem inn neitu pa dirhmun in cu innka a kingh lio ah cun Pathian nih zei form dah a hman ti kha biapi tuk hoi cang ai. Zeidah a hman? Joseph le Mary kha thil thuam chia te do ko cu. La cung men don hon ko kha. Zan ṭim le khuamang a don phak cu. Ṭim le khuamang ah innka van kan king hna si cang. Zaangfahnak te le kan nu hi nau nei ding si cang ee. Kan ca hmun um hnga maw? Van siter cio hmanh u. A fawi lo tuk aw, a mawh lo tuk aw, khatlei ah cun manh lo chin chap. Minung chungkhat e sahlawh rualchan e an hong biar lai cu mu. Kha kha caan bak ah khan dawkaw Pathian cu innka kingh cang hi aw. Biapi tuk hi, biapi tuk hi. Kan i ready tuk lio le kan i manh tuk lio, Bawipa Bawipa tiah thazaang na lak tuk lio hna khin Pathian nih innka king lo men lai cu. Na von i manh lo tuk lio, na fale he nan buai lio, rian kongkau ah, thil dangdang ah nai manh lo tuk lio te khan dawkaw Pathian cu form dang tin hon ko lai cu. A mawh hme maw ka ti khat lei ah cu. Zeicahtiah Messiah cu a chuak rih lo cu te si lo maw? Oh, mah hi pa hna hi ka ti. Kanmah cawnpiaktu ah pei Pathian nih hmanthlak rak chiahmi si ko hi ka ti. Zumtu hna nih kan nunnak ah kan i ralrin awk a si ding a kan cawnpiaktu thil pei si ko hi ka ti. Cucu a hmaan taktakmi a si. Pathian nih hin a dawtmi hna, a zumtu hna nun hi har tuk in nun hi a kan senh bak lo cu. Thluachuah pek hi kan duh. Vawlei ah hin a har ko nain a harmi vawlei ah hin amah hi caan hman ṭi dawh a kan duh cu. Cucaah kan duhpiaknak cu Salm fung khatnak ah khin cu Pathian he ai pehtlaimi hna cu Pathian bia lawng khan ruat cang le zeidang khan ruah khawhmi kha um ti lo le a chunchun zanzan bakin Pathian hawikomh lawng khan ruat cang e. Cuti lai Pathian hawikomh a duhmi cu thluachuahnak a pek ko. Tiva kam ah keumi thingkung bantuk an si cang ai. Thei an tlai, an hnah uai bal ti lo. Thluachuah an tong. Pathian mithmai ṭha pek hna. An tuahmi kip ah thluachuah an dong zungzal. Cu thluachuah cu dawh pek a kan duh cu. A kan pek duh tuknak ruangah khan kan thinlung te ka dawh a rak kik ve lengmang cu. Inn ngeitu pa nih hin a mawh lo ee. Zan ṭim chin chap. Rang zong si lomi, rang leng zong si lomi, form ṭhapi ei zong si lomi, form chia taktak in puan tom he thilri he van phuh chin chap. A mawh hme maw? Si cio si ca. Ṭim le khuamang ah innka hmanh kan on lai lo dakaw mi tampi nih cun. Aho hme ṭim le khuamang ah tiah innka hmanh on lomi te kan tam lai dakaw. Inn ngeitu pa nih hin Pathian nih innka king kha a theih. Innka kha va on ko. A va zoh ko hna. A lehmi hna cu sorry si nan ca hmun um lo ee. Caan ṭialmi chungah cun aw hi pa nih hin mu kha naute kha La cung i a ṭhumi nu nih a pawimi te kha Messiah a si kha thei selaw mu a inn khan ṭha bik kha pek ve ko lai ti cu. Kha naute kha amah bak kha innka an inn neitu ka a khamtu ding si ka hngal selaw zeitluk men ai lawmh hnga ra u ra u tiah a pom a cawi hnga i ai na tlunter ko hnga dakaw. Mi vialte a kan khamtu ding Messiah a si ding ka hngal ve selaw lunglawmhnak te a cohlan ko hna lai ve. So, vawlei cungah hin rampi zong nih minung zong nih kan thih hlan lo kan philh lo dingmi tuanbia hi um lengmang cu. Nazi of Germany Nazi nih minung hi a thahmi hna kha ca an ṭial ding ah hin at least 13 million ti si million 13 bak minung a thah hna Nazi nih kha kum 12 chung a uk cu 1933 in 1945 tiang Nazi chan dawh si cu kum 12 chung ram a hruai uk lio ah khan minung million 13 dawh thah Judah mi lo bak 6 million thah hna cu cu tluk mi that mi pa vawlei pumpi nih philh lo ding mi pa si mo vawlei dongh hlan lo kan chim peng lai kum thong hi le kum khat September ni 11 US ram nih vawlei dongh hna lo cu a philh ve ti la lo. Zeidah cang? Terrorist nih innsang US World Trade Center bak pah ko ve. Minung a thong thong bak an thi kha. Philh si ti lai lo. Kawlram thong ka ka sawm le kum riat kum kan philh ti ve lai lo. Minung a thong sawm in kan thi. Cu bantuk te cun minung nih hin kan nunnak hin a fak tukmi kan philh khawh lomi um ve ko. Bethlehem inn neitu pa nih a philh khawh lomi cu aw a ziah ve tiah innka hmunhma pek lomi hna te ka si tiah a ca cu a mawh lo dakaw a hngal lo cu te kha nang le kei cu fiang tein dawh kan hngalh hi aw kan theih tuk hi aw carel ding dawh kan neih hi aw Bible dawh kan neih hi aw ṭha tein dawh ai ṭial hi aw Pathian cu a kan dawt tuk caah amah bak kha a ra le nu hrin in hong chuak le sal sinak in a nung le kan sualnak kha a lak i na sinak kha ai hrawm i tuk ding mi vialte kha amah kha tuk a si sual phawt dingmi kanmah kha amah phawt dih a si cilchak a tong nihsawh a tong kutdong sawh a tong mipi hmai an chuahpi vailam ningzak bik thihnak a tuar a thisen a chuah thlan ah an vui a tho ṭhan cang a fiang bakmi cu a rak kir ṭhan lo cu tluk bak cu a theimi dawkaw kan si cu a si ne ahcun hmunhma kan nei maw ti kha si Pathian nih innka kingh hi nai meh lo cio caan te ka cei tuk e inn rian tuan ding a tam tuk e kai manh lo tuk e tiah kan ti lengmang mi ka lungfim kan pe seh Pathian nih aw innka kan kingh caan hi aw i manh lo lio tuk lio le ka re thei deuh rua kan ti lio caan bak si hi aw cucu The Innkeeper Theology cauk an ṭialmi nih a kan cawnpiak mi cu si na hngalh tuk na theih tuk bu i hmunhma na pek lo ahcun Bethlehem inn neitu pa sung nih innka an van king kha a theih a van on hna a hmuh ko hna sorry si hmun nan nei lo ee tiah khirh ko hna kha cu bantuk bak cu kan si lai oh kha hi ka donghter lai kan dihlak tein Pathian nih thaw chuahmi si ti hi ka duh nan dihlak tein Khrih nan chungah co dih ti kan duhsak tuk hna. Cucaah cun Biathlam a ngan pathum relnak kulnak ah zeidah a ti? Zohhmanh u, innka ka dir e. Innka kha ka kik. A kawntu paoh sinah cun ka lut lai. A sinah rawl kai hrawm lai i anih zong kha ka sinah ai hrawm ve lai tiah a ti. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Innka kha an kingh tikah na on i Bawipa kai lawm tuk ee rak lut law ka nunnak hi nangmah in hmang law ka fimnak ka thiamnak ka ti khawhnak vialte ka caan vialte na sunparnak ca kan pek lai na ti bak ah khan dakaw anih zong khi ka sinah rawl a dum te lai tiah rak kan ti cang so Bawipa nih hngalfiannak kan pe ko seh. Amen. A sunglawi kan Bawipa Jesuh Khrih cu innka ongtu paoh sinah a lut lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a sawmtu paoh sinah a tang lai. Tihin ka donghter lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan cang kha zum bang zum lo bang zumtu sinah khan a chuak ai. Emmaus lei ah a kalmi hna pahnih cu cu kong lawng te kha an ruah tikah cun amah bak kha Pathian bak kha va kal ko ee ka kawi le zei kong hmai nan ceih ee tiah ai ti ko hna kho keimah dawh ka si cu chim colh lo cu Pathian nih form lak ning dawh mak tuk tawn cu kha cucaah cun Pathian innka kan kik tikah hin aw rawl a caam mi nu hna dawh hman te lai hi aw thil puam chia te van ei mi dawh hman te lai hi aw umnak nei lo mi hna dawh an si te lai kha aw a rawl a caam tuk mi rawl ei awk ka pe law tiah kut a dok mi sin hna dawh hon te lai kha aw fiannak kan pe cang seh minung kan hmuhnak nih khan kan thinlung kha kan tei ti hlah seh Khrih tu kha hmu cang usih cu lawng lawng ah cun Khrih kan nunnak an hmunhma nei oh ka kawi le zei thlen ni cai cu do kaw na thei lo maw Jerusalem pei a phet dih cang he Judah pen vialte pei than dih cang he a cu tluk na thong thei lo cun ti a chim hlei lo a si tak maw bia ni ruah hna a cawnpiak hna a chim Ni tla dengmang cang, khua mui dengmang cang. Jesuh cu lanh lai ding bantuk tein a kal ee ti si kha aw. Ah, kha khua mui dengmang cang hi, ni tla dengmang cang hi kan sinah ra ve ko law tiah a ti tikah zei bia dah hmanh ka chim ti lo. A chimmi cu elo tiah a hrawmpi ko hna. Nun kha a hrawmpi ko hna. An sinah zanriah ei ve cu changreu kha lak a cheu hna a cawnpiak hna. Kha bak khan elo Bawipa pei si ko hi an hmu ti lo an ti hi. A si lo ṭheo ka ti maw? A kan chim ah khan kan thinlung ko mei kan bantuk a kang ko kha. Duh pei a nun tuk kha tiah an van chim te kan khan thluahmah cang kha. Dawtmi u le nau hna Pathian nih Kanmah nih kan i ruah ning in ceunak bantuk peng khin a hong la lo hi aw. Mithmai ṭhapi le mipum ṭhapi le mirum mi ngan khin a hong kan tlung lai lo hi. Misifak te dawh kan tlun te lai hi. Hawi tluk lo mi te dawh kan sin a hong lak te lai kha aw. Philh hlah u sih. Aw Khrih nih a kan dawt caah nunnak a pek hi. Pathian dawtmi fanu te si ve ko khi. Pathian dawtmi fapa te si ve ko khi tiah cohlang cang hna usih law caan kan neih lio ah hin Khrih caah hmunhma pe cang hna usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa thluachuahnak pe ko hna seh. Amen. Tuzan Bawipa thawk ṭha ngaimi kan van ṭha taktak a salpa hmang in thawngṭha kan theihmi Pumpak chungkhar kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ta kha van i thiam maw kan dihlak Bawipa sin kan dir lai i tipil hnem le donghnak kha tuah piak lai. Tirawl tirawl ca tirawl ca tirawl ca 85 na kan sang hna lai. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak. Bawi ṭhutdan le sui luchin kha. Vawleicung mi vialte ca na ra. Vawleicung mi vialte ca na ra. Na hrinnak caan khan. Na hrinnak caan khan. Hrinnak inn hmanh kha um lo. Hrinnak inn hmanh kha um lo. sih. Hallelujah, hallelujah, dawtnak le ngeihnak te rak ka ti ko Bawipa nangmah dawtnak le len le lamhruainak thawng in maw ka pa hi vawlei cungah kanmah tlanhtu dingin na rak chuahnak lamtual Christmas ni sunglawi hna zong Bawipa bang tiang kan tel ṭhan law Thiang Thlarau nih kan surter kan in zaangfah kan nawl ko. Ka pa kan lawm tein thla kan cam ko. Amen. Christmas lamnak thar aa chuak cang. Zai dawh he Christmas lawm cio si. Thawh taktak ma. Bethlehem ah kan Kan sual ruangah na tuar a fak te na kan dawtnak vel hi a ngan te lam hmuhsaktu a chuak arfi lawmh na duh cun an hruai na ka zul tuah hi vawlei dawtnak le sunparnak hi Khrih cu tong lo dingin an phenh sual lai. Khum in tong lo si zan dai ah an in thlim maw van bawi khua pahniang kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. A lianngan bik Fapa cu pang in zan tukhal le mifir bang kan tlau maw? Hi vawlei cung mit in hmuh khawh lomi toidornak in a kin na ton lai. Tung in tong lo ka si zan dai ah an in thim maw van fa ka kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. Hi nu hi.